Если до сих пор на пятничную молитву им приходилось выезжать в ближайшие городские мечети, то с сегодняшнего дня сотрудники полка патрульно-постовой службы полиции имени Героя России Ахмат-Хаджи Кадырова смогут совершать джума-намаз, не покидая место своей дислокации. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. На официальное открытие святыни приехал Рамзан Кадыров и множество других гостей. Советник главы республики Адам Шахидов в своей проповеди рассказал о значимости сегодняшнего события и о том, какая награда приготовлена Всевышним защитникам своей Родины. Шена чохь рузбан ламаз дӀа а хӀоттош, уггаре Далла дукха езаш хилла шо меттигашех гӀала хӀусам тахана йоьгӀна. Оцу маьждигийн дозалла вайна дийца оьшуш доцуш, вайна даиманна дуккха а дуьйцуш хезна ду. Делахь тахана вай вовшах кхетар, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолуш йолчу полкехь хилча, цуьнан цӀарах хӀара беркате хаза хила дезаш долу маьждиг а хилчи, вайна хӀокху балхо дагадоуьйтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, Далла гергахь сийлахь хила йолуш йолу Ӏамал къонахчо йийр ерг хӀун яра аьлча, дера цо Ӏамон дерг Ӏилма ма дара хьуна, цо Дела дукха хьехор а ма дара хьуна, Делан новкъахь къахьегар а ма дара хьуна. Каш Ӏазап тӀера дуьйна дӀа, маьхьшарахь дош хила дош долчу Ӏазапана, жоьжахатин Ӏазапах хьалха воккхуш, Дела хьехавар санна, еза Ӏамал яц шуна аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу хьокъехь, шу санна баш болу хила бош болчу вай вежарий хьокъехь кхаъ боккхуш: «رباط يوم وليلة خير من صيام شهر وقيامه». Цхьана денний, буьйсанний чохь шен мохк, шен къам лардеш гӀароллехь дӀахӀоттар, и мел деза ду хьуна аьлча, баттахь марха кхобучул а, хӀора буьйсанна Далла Ӏибадат деш буьйсанаш денъечул а, денний, буьйсанний гӀароллехь дӀахӀоьттина, ахь йоккхуш хила йолуш йолу де-буьйса, иза Далла гергахь дезох ма ду хьуна. «وإذا مات», иштта гӀароллехь дӀахӀоьттина, къахьоьгуш, велла хила волуш волу стаг, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «جرى عليه العمل الذي يعمله». Цо йина хила йолуш йолу Ӏамалийн беркат муха хир ду шуна аьлча, къематде даллалц цо еш санна, и дийна волуш санна, къематде даллалц и вехча санна и Ӏамал еш, хьо кхелхинчул тӀаьхьа къематде даллалц хьуна и Ӏамал дӀаязъеш ю хьуна боху. «وأمن الفتان». ТӀаккха цунна хин болуш болу кхин дика боху хӀун бу? Ӏамал-м къематде даллалц дӀаяздора цунна. Оцу каш чохь барт хатта ши малик догӀур дац боху цунна пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана долуш долчу хьолаца вай джихад, вай гӀазот хьаьнца ду? Дера ду ваххабисташца. Дукха хан йоцуш цхьа ши кӀира хьалха Мисар шахьарахь, Египтехь пайхамар цӀийнан а волуш, церан коьрта Ӏелам нахах воккха коьрта Ӏелам стаг ву. ОьгӀаз вахана, шайн махкахь, иштта и санна тобанаш гӀатта а гӀаьттина, къоман дуьхьал тӀом цара болийча, къоман юкъахь долуш долу машар бохо, зуламца, фитнаца и нах хьалагӀевттичи, цо тоьхна, цо биттина болуш болу мохь хьахба лаьа суна. Ахьмад-Хьаьжа шен заман чохь цхьаболу нах цунах кхета а ца кхеташ, цо вай махкахь биттина болуш болу мохь а, пайхамар хьадис, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза а далош: «طوبى لمن قتلهم أو قتلوه», ма йоккха декъало ялсаман чохь уьш байинчарна а, цара вийначарна а аьлла, вай лергаш хаза а хезаш, Ахьмад-Хьаьжас вай махкахь биттина болуш болу мохь, шайн махкахь тахана, пайхамар цӀийнан болуш коьрта Ӏелам наха шайн махкахь и мохь бетташ бу. Египтера муфтиято шайн къоман эскарега фатва а луш, кхайкхам бина-кх цара. Шу, шайн къоман эскар, шайн полицига боху, шу Делан новкъахь ду шуна, шу гӀазотехь ду шуна, шу джихадехь ду шуна, аша дӀаластош долу герз джихадехь ду шуна, шу гӀазотехь ду шуна, шайн къам ларделаш, шайн дин ларделаш, шайн мохк ларбелаш аьлла, оццул Ӏилман хӀорд бош хилла йолуш йолу меттиг ю иза, шайн къомехь цара дӀакхайкхош лаьттош ду иза. ТӀаккха цхьаболчарна моьтту, ийманаш заьӀап долуш, Ӏилма ца девзаш, и вай цӀахь бен Ахьмад-Хьаьжас и гӀазот царна дуьхьал кхайкхина дацара. ДӀа а кхайкхина, цуьнан йист яьккхина, тӀаккха мохк хазбина, къагийна, дӀахӀоттийна лаьтташ бу, делахь и хьал лардеш къахьегар вайна хӀоранна тӀехь ду. Веза хилла волчу АллахӀ Дала декъал войла Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла. Цуьнан некъа тӀехь, Делан некъа тӀехь, пайхамаран некъа тӀехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эвлаяийн некъа тӀехь, цунна тӀаьхьа а хӀиттина, кхелхина хилла болуш болчу вай массо а вежарийн гӀазот АллахӀ Дала къобалдойла. По окончанию проповеди все собравшиеся выстроились в ровные ряды для совершения обязательной джума-молитвы. فأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. На возведение святыни ушло 3 месяца. Она, так же как и полк, носит имя первого президента, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Глава республики неоднократно инспектировал ход строительства мечети. Тогда здесь ещё оставались некоторые недоделки. Ахьмад-Хьаьжин цӀарах ю тхан полк, дий хьона, тхуна йоккха стелал ю, тӀаккха цуьнан цӀарах маьждиг, цуьнан цӀарах хилча, дий хьона, тхуна боккха ваькан бу, дий хьона, тӀаккха шорта белла вай ду, сотрудникаш бу, Ӏамалла, дий хьона. Чохь ламаш деш, ткъе рузба деш, дий хьона. Кхин дехьа иман нислуш, Ӏамалла болх бийр бу. Новая святыня сможет вместить в себя до 200 верующих. Сегодняшнее открытие стало огромным подарком для сотрудников подразделения. Совершив коллективную пятничную молитву, богословы прочитали мавлид. صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا وسلم على الهادي وشيعته وسميع ملة الدين البشر. Этот полк по праву считается одним из лучших в МВД Российской Федерации. Его сотрудники принимали участие в ликвидации самых опасных главарей-террористов. Первому командиру полка Вахиту Усмаеву присвоено звание Герой России. В настоящее время подразделением командует боевой офицер Аслан Ирасханов. По завершении меджлиса он преподнёс главе республики символичный подарок. Хранитель, карана, олдер, он, соотан, он, далли, он, масара, борстимиш. Удар. Машалла. Къуръан Амин. Алхазур Керимов, Саймир Хаджиев, Дауд Куруев при поддержке пресс-службы главы правительства Чеченской Республики. Новости.